I will not let you down. I will not let you down. Anjina magani guys, bogas yo komani chinze. I will not let you down. We will sort out even David. Hey guys, abantabe guys, give us nyeto gumia. Gozo wana inumoro chimbanyare. Banyare te guys. Ekerona lengo mo Minister of Security settlement ya libora. Kana so eto. Chombe jeli ko wa 83 omutini. By the time na rueto no nyine mbuli ye meta likuibo. Era matuka abantu bayikire swago sikira chombe nyumba. Ne chimboli nyumba. Igombo ya moroje. Baminto na abasoro ira abantu baminto. Turandio molembe, turandio bwanchani no bomo. Nende to igora makoka itonsi pi turangeli abantu baitonsi pese bale. All our people wherever they are. Bacha motobwate netwenzi. No nyimba totally ko igwana. Josh ko kugenda nyora abana bali baminto bali bale gari ekyombe kerike ko begachanga yero. Obatebinga n'abantu baminto bale ndo banjite nabarabo. Nende tuli ko barama toko basarelieta. Tigabache tobwatera neamo togenise itobosi go se wana tali boygo. Nende na banda bayabale igo bachiko maete onye koro monto mbuyo jikwa butane ke simba na bora nyore ke simba ya korumire. Bona inuka ruabo inchue sabantu bamino bale abantu bonse no tole ago se wana tali boygo. Wanjire tobara bote bacheka. Ngoro kinoko boko yiga.